Hoi nō reira te iwi, e mārō tonu ana ngā whakaaro o te uepū tiaki i ngā roto o Te Arawa ki te pana i te hunga e rīhi whenua ana ki Waihī Paku i Maketū, ahakoa kei te kaha whakahē taua hunga i tērā whakaaro. Pig, pig, come on. Ko 11 tau a Albie Churchill e noho ana ki konei me āna kararehe. Engari, nā te taenga mai o te reta tuarua nei, Mai te Poari Kaitiaki o Ngā Roto, tanuku ana kē te ao o te koroua nei. I signed the lease knowing quite well, you know, um, not reading it properly, you know, I had no reason to believe that things would be any different as long as I pay my money and keep the place tidy, which I do. Pērā anō mō Jack Ellsworth, kua tata ki te 40 tau e noho kāinga ana ki konei. Hei tāna he arero rua, he mahi tinihana ēnei mahi a te Poari Kaitiaki o Ngā Roto o Te Arawa. The whole village feels betrayed because at our last meeting we had working working parties of the Arawa Trust and our working party of the committee formed down here of the residents, Toby Curtis said straight out, nobody will be evicted. Tata ki te 30 te kaute o te hunga kāinga kei te utu rīhi ā-tau mō te noho ki konei. Te hiahia i āianei, arā, kia hui tahi anō me te Poari Kaitiaki. I runga anō i ngā whakahē rongohia ake nei, arā, tērā anō ētahi o te iwi noho kāinga, ahakoa kāre i pīrangi ki te kōrero ā-kāmera mai, ko tā rātou tonu e whakapono ana, Mā te mahi tahi kē me te Poari Kaitiaki o Ngā Roto o Te Arawa, tērā pea e puta ai he hua. We got a letter just this month stating that all, all, everyone to go, but some cases will be met on a one-to-one basis. Well, we, we're not happy with that. We all want to be treated the same. Ahakoa ā mātou manako nui kia kōrero tahi me rōku mihi nui, nāna nei i tuku ēnei reta, i kīia mai kei roto tonu a ia i tana hui. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.